Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni nonse pano pa gulu la Tiyankhuleni Ambuye. Lero Lamulungu la namba 32 Pachaka, ndipo mawu amene mpingo watipasa, mawu amene tikuyenera kuwasinkhasinkha, akufuna kutithandiza ife kukhala anthu okonzeka. Simuziwa tsiku lake kapena nthawi yake. Ambuye Yesu amaona kuti anthutu amanyozera malangizo amene anthu amawapasa. Atumiki osiyanasiyana anabwera kudzatithandiza za ufumu wa Mulungu, komabe anthu amaoneka kuti samalandira bwino makamaka malangizo amene anthu amawapasa. Ndiye lero li Ambuye Yesu akupereka fanizo la Anamwali khumi kuti ifenso tikhale anthu ochenjera. Ndipo mawu oyamba ni mawu a m'buku la Luntha mutu 6 kuyambira ndime ya 12 kulekera 16. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi mayi Gliceria Malamba kuchokera ku St. Bernadette Parish mu Diocese ya Mzuzu. Ndipo salimo lathu ndi salimo namba 63, ndipo chiyankho chake tikunena kuti mtima wanga ukumva luso lofuna inu Mulungu wanga. Ndipo mawu achiwiri ndi mawu a kalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Atesalonika 1 Atesalonika mutu 4 ndime ya 13 kulekera 18. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Brenda Payenda kuchokera ku St. Magdalena Parish Koche mu Diocese ya Mangochi. Mthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu woyera mutu 25 ndime ya 1 kulekera 13. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Deacon Stephen Limbani Kasim kuchokera mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Luntha. Luntha ndi lowala, lilibe mdima. Kwa olikonda nkwapafupi kuliona, olifunafuna amalipeza. Limadzionetsa mwansanga kwa anthu olifuna. Munthu odzuka mmamawa kuti alifune sadzavutika, adzalipeza litakhala kale pa khomo pake. Kuyikapo mtima pa zaluntha ndiye kumvetsa bwino zinthu. Munthu wochita changu polifuna adzaliona msanga mtendere mu mtima. Pajatu limayendayenda kufunafuna oyenera kulilandira. Limadzionetsa kwa iwowo njira zawo. Limapezekanso ndi m'maganizo awo omwe. Mawu achauta. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a kalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Atesalonika. Abale, tifuna kuti mudziweko za anthu amene adamwalira, kuti chisoni chanu chisakhale ngati cha anthu ena amene alibe chiyembekezo. Paja ife timakhulupirira kuti Yesu adamwalira naukanso. Motero timakhulupiriranso kuti anthu amene adamwalira akukhulupirira Yesu, iwonso Mulungu adzawaukitsa kubwera nawo pamodzi ndi Yesuyo. Tsopano tikuwuzeni mawu a Ambuye mwini. Ife amoyofe osala mpaka kubwera kwa Ambuye, sikuti tidzawasiya kumbuyo amene adamwalira aja ayi. Padzakhala mfuwu wa mawu a mngelo wamkulu ndi walipenga la Mulungu.
ndipo pamenepo Ambuye mwini adzatsika kuchokera kumwamba. Anthu amene adafa akukhulupirira Khristu adzayamba ndiwo kuuka. Pambuyo pake ife amoyofe osalafe tidzatengedwa pamodzi nawo m'mitambo kuti tikakumane ndi Ambuye mlengalenga. Motero tidzakhala ndi Ambuye nthawi zonse. N'chifukwa chake tsono mudzithunzitsana mtima pokambirana zimenezi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu adawuza ophunzira ake fanizo ili. Pa nthawi imeneyo za ufumu wakumwamba zafanafana ndi zimene zidachitikira Anamwali khumi. Iwowo adatenga nyale zawo nkumakachingamira mkwati. Asanu anali opusa ndipo asanu enawo anali ochenjera. Asanu opusa aja adangotenga nyale zawo osatenga mafuta ena apadera. Koma asanu ochenjera aja adatenga mafuta ena apadera nsupa zawo. Popeza kuti mkwati adachedwa, onse aja adayamba kuwozera nagona tulo. Tsono pakati pa usiku kudamveka kufuula kuti mkwati akubwera, tulukani, kanchingamireni. Anamwali khumi aja adadzuka nkuyamba kukonza nyale zawo zija. Opusa aja adapempha ochenjera aja kuti tipaseniko mafuta, onani nyale zathu zikuzima. Koma ochenjera aja adati, ayi, tikatero satikwanira tonsefe. Bwanji osati mungopita ku sitolo mukagule anu. Pamene ankagula mkwati adafika. Amene anali okonzekeratu aja adalowa naye pamodzi m'nyumba ya phwando. Pambuyo pake adaseka chiseko. Kenaka mbuyo mwa alendo anamwali ena aja nawonso adabwera nati, Bwana, tisekulireni. Koma mkwatiyo adati, pepani, sindikukudziwani. Pomaliza Yesu adati, ndiyetu inu muzikhala maso, poti simudziwa tsiku lake kapena nthawi yake. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abalanga okondeka mwa Ambuye, pakati pathu anthu amatipasa malangizo osiyanasiyana. Mwina funso kumanena kuti kodi malangizo amene anthu amatipasa ifeyo timawagwiritsa ntchito motani? Ambiri mwa ife mwina taona anthu ena amene adalangizidwa koma sadamvere, pambuyo pake akukumana ndi mavuto osiyanasiyana chifukwa cha kulephera kumvesera bwino, kugwiritsa ntchito bwino malangizo amene adapasidwa. Ndiye funso kumanena kuti kodi timawagwiritsa ntchito bwanji malangizo amene anthu osiyanasiyana amatipasa? Ambuye Yesu lero akuona kuti pakati pathu pali kulekelera. Atumiki osiyanasiyana akhala kutilangiza mu njira zosiyanasiyana, koma anthu sakusintha. Ndiye akupereka fanizo la anamwali khumi. Ambiri mwa ife talangizidwapo, limbikira sukulu. Mwina mukalimbikira sukulu iyi muzachita bwino, muzapeza ntchito yabwino, koma tidanyozera. Kenako basi ilo ndife akapolo tikunguyenda ndi dziko chifukwa tidalephera kumvesera malangizo amene makolo kapena aphunzitsi adatipasa. Pakati pathu pali matenda opanda mankhwala, HIV ndi AIDS. Ndipo anthu amatilangiza, inu amene simuli pa banja khalani ozilesa, inu amene muli pa banja kale
khulupirikani kwa akazi anu, kwa amuna anu. Mwina kutheka ambiri mwa ife tidanyozera malangizo amenewa, lero tinabweretsa matenda m'nyumba amene tikuzunzika nawo chifukwa cha kusamva kwathu. Kukhala maso. Nthawi zambiri oziwa za nyengo amatilangiza, chaka chino mvula igwa yochuluka kwa basi. Kotero inu amene muli malo achiopsezo, chokani pitani malo onde kuti mwina madzi akasefukira sakuvuteni. Mwina mbiri timapanga makani sitingachoke kuno, iye azibatu anafera kuno, chani timakhala tizikhala kuno. Pezeka kuti lero mwina tikumana ndi mavuto osiyanasiyana chifukwa cha kusamvera malangizo amene anthu ena adatipasa. Anzathu achipatala amatilangiza makamaka za matenda osiyanasiyana, kolera. Sadali njira izi kuti mupewe. Mwina ena mwa ife timanyozera. Kenaka tidabweretsa matenda akolera pakhomo pathu, tinapeza mtundu wonse wa anthu chifukwa cha kusamvera malangizo amene adatipasa. Pakati pa ndi cycle makamaka COVID-19, amatiuza sambe mmanja, tivale maski, izi ndizi. Mwina mbiri mwa ife tinanyozeranso malangizo amenewa. Ndipo lero tinapeza anthu ochuluka, tinakumana ndi mavuto osiyanasiyana, mavuto anabwera pakati pathu chifukwa cha kusamvera malangizo. Timaona akaswiri andale akulangiza, makamaka kulangiza asogolera andale kuti mene zikuyendera zinthu anopa, tasinthani apa, tasinthani apa, tasinthani apa, kuti zinthu anthu akukondeni azakuvotereninso. Tikanyozera basi zimatisokonekera. Pezeka kuti anthu omwe anativoteraja osativoteranso. Malangizo ofuna kutithandiza makamaka kuti tisakumane ndi mavuto. Mwina kutheka pakati pathu amakhala asogolera mpingo, amakhala akulangiza asogolera andale kuzira mnjira zosiyanasiyana, mikumano, mapastoleta, kuti apa tizikuyenera kukhala chonchi, apa zikuyenera kukhala chonchi, apa zikuyenera kukhala chonchi. Koma pezeka kuti anthu momwe akugwiritsa ntchito malangizo aja akupanga zosemphana zimene anthu ena akuwauza kusafuna kuthandizidwa. Ndi Ambuye Yesu akuona zonsezi, ndi akupereka fanizo la anamwali 10. Akuti pa anamwali 10 amenewa, asanu anali opusa ndipo asanu ena anali ochenjera. Chikuchitika ndi chani? Anamwali aja apita ku phwando la ukwati. Ndiye makamaka ankwati ndi ankwatibwi achedwa kubwera. Tikuona kuti ena adatenga mafuta ena apadera amene adasunga. Pamene ajani asanyale zawo, mafuta amene anayika aja anayamba kutha. Kenaka mkwati akubwera kuza kuti zitisokonekerapo apa, tipemphe kwa anzathu. Akuwapempha anzawo, akuwauza kuti sizitheka, sizitheka, tikakupasa inuyo ipezo zizani zitivuta. Pitani ku sitolo mukayang'ane mukagule. Apita ukagula ku sitolo. Mmene ukagula kuja mkwati akutani akubwera, akulowa, akuseka chiseko. Ndi akubwera kugogoda, ife tachedwa tinali momwe ife. Akuti pepani sindikukudziwani, bwererani. Akufuna kutiphunzitsa chiyani? Anthufe nthawi zambiri timalekerera. Mafuta amene akuwatchula pawa akuyimirira makamaka chikondi chimene ifeyo tili nacho ndi Mulungu wathu. Kodi chikondi chathu ndi Mulungu wathu chidakalipo kufikira siku la lero? Zimene tidalonjeza pa siku la ubatizo tikuzisatabe kufikira siku la lero? Kodi ndife da Khristu amene tikuchita kufuna kwa Mulungu? Kutha kwa mafuta kumene akutiuza siku la lero kutiphunzitsa makamaka kutha kwa ubale, kwa ubwenzi, kwa chikondi chimene chalipo pakati pathu ndi Mulungu wathu. Kuti ifenso mwina nkutheka mafuta athu adatha kalekale. Ndife akhristu pamaso, koma mafuta athu adatha kalekale, timachita zosemphana ndi Mulungu. Kutha kwa mafuta kwa anamwali 10 opusa amenewa kukutiphunzitsa ifenso kuona mafuta makamaka chikondi chimene chilipo pakati pathu ndi Mulungu wathu. Ambiri mwa ife mafuta amenewa tilibe, adatha kalekale. Mwina zaka 20 zapitazo mafuta amenewa adatha, saliso mwa ife, saliso pakati pathu. Tangokhala Khristu
ongooneka pamaso pa anthu, koma tilibe mafuta amenewa ndipo nyale zathu nzozima. Tidamutaya Yesu kalekale ndipo otsatira zake timakonda kuchimwa tsiku ndi tsiku. Sitikusiyanisa pakati pa tchimo, pakati pa kuchimwa ndi kusachimwa. Ayi, tilibe conscious, tilibe chiwongolera cha mtima choona kuti apa ndachimwa. Chifukwa mafuta athu adatha kalekale. Tilibe nthawi yolingalira za Mulungu, kuti siku ndi siku timakhala otanganidwa ndi mapulogalamu athu. Tilibe mafuta amenewa. Pa chifukwa chimenechi, ngakhale tichimwe, tchimo kwa ife silikhalanso tchimo. Tili patsogolo kulimbikitsa mwina kuchosa pathupi, kuchosa mimba, kaya ndi ku parliament kukhala patsogolo posapota zimene zizi. Anthu azichosa pathupi. Inu makolo anu akana kuchosani, bwezi mulipo lero. Ambiri mwa ife mafuta amenewa adatha kalekale. Olotibe timangoona kuti basi ndikhalidwe lathu, kutanthauza kuti machimo anangosanduka mbali imodzi ya moyo wathu. Ndiye lero Ambuye Yesu akufuna kutithandiza kuonanso moyo mwathu kuti mafuta amene wawa adakalipobe kapena ayi. Tikuyenera kuziwa makamaka zinthu zimene zidawumisa mafuta athu. Kodi ndi abwenzi amene tili nawo, kapena ndi ntchito imene tikugwira, kapena ndi business imene ife timachita. Tiphunzire kugwiritsa ntchito bwino mphatso zimene tili nazo, tikhulupirike makamaka pa kugwiritsa ntchito mphatso zimene tili nazo, chifukwa pakutero zitithandiza kubwezeretsa mafuta amene adauma mwa ife. Tikhale anthu olimbikira mapemphero, chifukwa pakutero tizakulitsa ubale wathu ndi Mulungu. Kotero mafuta amene adauma mwa ife tiyabwezeretsa mosavuta kudzera mmoyo wa mapemphero. Tiyeni tisinkhisinkhe tsiku la lero makamaka chikondi chimene ifeyo chinalipo ndi Mulungu wathu. Kodi chidapita chifukwa chiyani? Fanizo Anamwali Nkhumi, asanu opusa asanu ochenjera, likutithandiza kuonanso moyo wathu makamaka mafuta amene akuyimirira chikondi chimene ifeyo tili nacho ndi Mulungu wathu. Kodi ubale wathu ndi Mulungu wathu uli wamphamvu kapena ayi? Tiyesese kuchita zinthu zabwino, kuyesesa kupemphera, kugwiritsa ntchito mphatso zimene Mulungu adatipasa, kuyesesa kuchita kufuna kwa Mulungu kuti tibwezerese mafuta amene adauma mwa ife, kuti pa tsiku lotsiriza Mulungu azatilandire mu ufumu wake. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.